Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 30 tarík, 6 mac, 2025, cómbaror hóborot mazé onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi Buzdan cóorot sairgán mosjidore kobza goríyore héndilla ítara sekken gorónor fore e Buzdan cóorot mazé terrorist Mog bagi basi asé de Rohingya ókkolore beca beci zulum ottasar goríyore aiyér. Belarusor sorkaror modot Bormar junta militarir sorkarore. Bangladecor bidecor wazir Muhammod Touhid Hossainor elan, Rohingyar mamalar uore ítara tinnán torikar uore ham goríyore zar buli hoói. UNRWA r aros, Gazzar insaniyotor modotor zagat mazé manúic ókkolor tal tal mout. Hóboror kulasa. Terrorist Mog bagi Buzdan cóorot Yeni Tong hoódde fara enanot mazé sairgán mosjidore kobza goríyore lonor fore e terrorist Mog bagi e mosjid ininot mazé Rohingya ókkolore honó ebadot goittó zaibolla ejazot nodonor fore héndilla terrorist Mog bagi e mosjid e sairwanot mazé ítarar border e táki diyore héndilla terrorist Mog bagi e mosjid ininot mazé ítarattún mone hoóde héndilla jinis ókkol e mosjidor bútore goríyore héndilla dhoóñr dhoóñr sound ókkol bazaiyore héndilla ítarattún zendilla mone hoó héndilla goríyore zar. Héndilla aró terrorist Mog bagi e mosjid inore sekken gorónor fore e farat mazé accíl de Rohingya ókkolore hás goríyore hoicca fuain zetará asé ítarare dóri dóri nizaiyore héndilla hamot golai golai buli hoiyore héndilla beca beci dómki ar hómki ókkol diyore aiyé. Héndilla aró hás goríyore Rohingya ekzonor torfóttún Buzdan cóorottún hoiyore aiccé de terrorist Mog bagi ze mosjid ín kobza goríyore ítara sekken banai, e sekken ininot mazé ítara nica, héndilla biyar, héndilla sigaret ítarattún zendilla mone hoó héndilla háiyore, héndilla farailla ókkolore beca beci mairdór goríyore aiyér de buliyore hoiyore aiccé. Bormar junta militarir sorkaror General Min Aung Hlaing Belarusot mazé sofor goijjé de íbat mazé hás goríyore Belarusor Prime Minister loiyore dola óiyore mocuwara goríyore giyé de íbat mazé dini decor taalukatore mozbutir sáte goríyore zaibolla héndilla aró taalukatore mozbutir sáte rakíbolla mocuwara goijjé de íbat mazé Belarusor sorkaror torfóttún junta militarir sorkarore military training loicó, héndilla hawai jahazor hamla goríyore zade eninor training loicó Belarusor sorkaror torfóttun goríyore giyé. Héndilla Belarus de decor nam military loiyore lattát taalukat goríyore zaibo, héndilla honódin ítara taalukatore nofélaibo buli hoiyore hoiyore giyé. Héndilla aró junta military sorkarottún zeto kisímma modot ókkol lage, modot ín beggúlun Belarusor sorkaror torfóttún junta military sorkar loiyore miliyore modot goríyore zaibo buli hoiyore hoiyore. Héndilla military ókkolore advance technology r uore training ókkol dibolla héndilla Belarusor forottokka university ókkolot nizaiyore héndilla training ókkol diyore zaibo buli hoiyore mocuwara goríyore giyé. Bangladecor bidecor wazir Muhammod Touhid Hossainor torfóttún Turkit mazé sofor goijjé de íbat mazé héndilla OIC r forottokar zimmadar ókkol loiyore dola óiyore mocuwara goríyore giyé de íbat mazé Touhid Hossainor torfóttún hoiyore giyé de Bangladecor sorkare hás goríyore Rohingyar mamalar uore tinnán torika loiyore ham goríyore zar, endin ki ki buli hoile bidecor bajet ókkol zenin niki Ruáingga ókkolóre goríyoré zaito íinoré héfazottún goríyoré rakón. Dui nombórot óilde Ruáinggar mamalaré duniyair muúntun hár cómot máde tulí dórón. Tin nombórot máde óilde Ruáingga ókkolóre furafuri hók loiyóre héndila sef zonor sáñte Bormar Arkan estetot máde ripatriyecon goríyoré zon. E tiníyanor uore Bangladecór sorkare Ruáinggar mamalar uore ham goríyoré zar buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Héndila aró hás goríyoré Bangladecór Ruáingga refuji kempot máde Bangladecór sorkare obar 1 miliyonor uore Ruáingga ókkolóre asára donor fore héndila Arkan estetot máde janta militari sorkar loiyóre terorist Mog bagi e loiyóre 2023 ar 24ot máde maramari óiye de íbat máde abar ekkór uore Ruáingga ókkol Bangladecót máde aiyóre refuji ói zaga foijjé de ítara honó insaniyotor modot nofadde ennolla bidecór modot goríya ókkol zetará accíl ítara homi zongonor zoriya Ruáingga ókkol elóm loiyóre héndila dabai ocúd gorá loiyóre kempot máde ehón beci duk tokolif fadde ennono hoiyóre giyé. Hás goríyoré OIC dec ókkole Ruáingga ókkolóre lattát máde modot goríyoré zaibálla aros goríyoré giyé. UNRWA cif or aros duniyaire Gazzat máde ze larái soler, hás goríyoré Israelor sorkare behosúri Folostini ókkolóre ze zulum ottasar gín niki goríyoré zar innín intarnecenal komiunitiye Israelor sorkarore precar diyoré bondo goríyoré zaibar, hás goríyoré Israelor sorkare Gazzat máde insaniyotor modotor zagat máde ehón héndila hámla ókkol goríyoré zaiyoré e insaniyotor zaga inninot máde manúic ókkolor thal thal mot héndila goto ek macor bútore 400or uore Gazzar manúic ókkol mori giyói, héndila manúic ókkol búke mori zargói, héndila faní hái nofariyóre mori zargói. Héndila hás goríyoré Israelor sorkare e Gazzat máde manúic ókkole hánalla bóliyoré entezar gorí asé de zaga ókkolot máde zaiyoré bumbari gorónor zoriya héndila beca beci manúic ókkol gáilor, héndila beca beci manúic ókkol mori zargói de innín duniyaiye aij foijjonto ni keéngoríyoré sai táki fare buli hoiyóre UN or ejensir ripotar Enandur torfóttun hoiyóre, héndila íbar torfóttun aró hoiyóre aiccé de Gazzat máde insaniyotor modotor zaga zennán asé ennán ehón thal thal manúic ókkol moredde ar maredde héndila zaga boni aigiyói buli hoiyóre íbattún hoiyóre. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.